En la sabana vivía un elefantito llamado Timo. Tenía orejas grandes y un corazón inquieto, pero había algo que no le gustaba: el silencio. Cuando todo quedaba en calma, Timo trompeteaba fuerte. El silencio es feo, pensaba. Mejor que haya ruido. Un día, caminando distraído, se alejó del grupo y se perdió. La sabana estaba quieta, muy quieta. Timo llamó a su mamá, pero no hubo respuesta. Cansado y un poco asustado, se sentó bajo un árbol y, por primera vez, guardó silencio. Entonces escuchó su respiración, el viento entre los pastos, y a lo lejos, el canto de unos pájaros. Siguiendo esos sonidos suaves, Timo encontró el camino de regreso. Desde ese día, aprendió que el silencio no da miedo. A veces, el silencio habla bajito, pero dice la verdad.